Hnub no tuaj saib nyuj nyob Xeev Khuam na. Nej leej twg tsis tau pom nyuj loj ces saib tus no na. Nyuj loj thiab nyuj kub zoo na. Tuaj deb tshaj. Tuaj tau ob hnub ib hmo nkaus mam li tuaj txog lawv tus nyuj no. Deb tiag tiag. Hla yuav luag dhau ob lub teb chaws nkaus na, thiaj tau pom tus nchees nyuj no. Tuaj deb kawg kiag, tiam sis kuj zoo siab kawg nkaus uas tuaj pom nws thiab. Haib heev na, tus no yog ib tug nyuj haib, tus nyuj kub zoo kub qhawv tshaj plaws. Nyuj no ces yog nyuj ej. Yuav tau los nug lawm, tus no ces tsis muaj tus noj li lawm ntag. Tshaj plaws li lawm. Lawv hais mas yog ntau nyiaj lawm xwb ntag mas thiaj ntau tau thiab lawv thiaj kam tso cov xwb. Ntau si mas yeej tsis kam tso. Tuaj saib tus nyuj no mas xam maj tias tuaj deb tiag tiag. Nim no thiaj tuaj pom kiag lawm. Yeej yog nyiam tiag tiag mas thiaj tuaj. Haib tshaj plaws li lawm. Coj nej mus saib cov nram no thiab na. Tus xav paub xav pom nyuj Xeev Khuam na. Tus nram no los tej tus yuav muag. Tus nram no tsis muag thiab los? Koj tus no nce twm tas zog ces muag mas. Nyuj mas coob tiag tiag. Cov me nyuam ntsuag haiv nyuj. Tus no puas haib yeej? Tus no tus yuav cab los mus na. Pes tsawg lab no? Tus no ntag tus kuv yuav yuav na. Tus ces yog tus no lawm ntag na. Nyuj me dib dawb, tsis loj tus no, thawj thawj. Nyuj me, nyuj tsawg xyoo a? Ib dos plaub nti los? Nyuj qaib tus no. Tus xiav na kuv yuav tus pem no na. Tus ntawd no thiaj haib. Tus no tsis yeej tus tid cas ne? Tsis yeej. Haib tshaj plaws. Ces lam yuav, yog pub yuav kuv lam yuav tus heev me tod los. Tus peb tuaj pom tod. Muaj teev lais dua yom. Tus nram no loj tsis them, tus nram no. Kub zoo tab nraus tsis tau. Mus txog khej tom ko nrau tsis tau koj tus ces yuav ua dab tsi na? Yuav yeej yuav coj mus nrau koj tus ntag. Tus dawb no los koj yuav coj mus nrau tau. Tus dawb no mas ho loj heev thiab ho loj dua tus ntau lawm. Tus no pes tsawg lab na tus no? Me nyuam na. Tshaj nyuj, yuav nyuj kub nyuj ej ces tuaj teb chaws na. No los yeej ej kawg nkaus, yeej loj kawg nkaus lawm. Siav kub luv xwb, coob tiag tiag na. Tuaj saib nyuj hauv vaj zaub no. Tus no mas tes taw loj heev, tus no mas coj mus mas cov nres tsis tau. Aiv tshaj na, tus no na. Tes saib saib ces lam ua siab yuav tus no lauj.